questa cosa e per festeggiare è andato davanti alla telecamera, davanti, infatti si è alzata la maglietta e lo fanno tutti. Tutti, tutti. Ma lui ha detto: "Perché alzarsi soltanto la maglietta? Abbassiamoci i pantaloncini e le mutande." Nudo! Nudo! Ma con tutta l'esposizione! L'aveva sotto spiccia, vabbè. Vabbè, tu 'un nesciri cchiù sordu. Ca fa dannu ogni vota ca nesci sordu. Scusa, correndo come pazzi. Lo sanno che poi vengono sanzionati. Allora li buttu dal finestrino, va. Solo che in quel momento è talmente preso dalla furia agonistica, cioè da quel momento già c'è delle compagnie altre, la maglietta, 18 pure 40, E qui stiamo parlando, ovviamente, gli altri che per fare. No, non è vero. Oh, che stanchezza. Amina. Amina. Ah, Amina. Sì, dove vai? Alle isole delle Guai. Isole delle Guai. Conosci in Sicilia, Isole delle Guai? Ma dimmi una cosa, quando sei tu in diretta, sono in diretta. Scrivere, no? Sì, te. No. Te. Non te lo dà. Rispondi, sì, te. Ah, risponde ai messaggi. Isola. Isola. Ah, dei messaggi. Sì, pò scriviri, senza casu tu, certu, se, chistu u ficiru pi i muti quannu 'un ponu parlari. No, è veru, se 'un ponu parlari qualcosa haianu a studiari, per tutto rispetto dei muti. Certo. Perché uno certe volte. Perché loro evitano di solito la inquadrazione, cercano di stare lontani, Però adesso hanno ricevuto talmente, ha fatto talmente il giro del mondo per questa cosa. È in primo piano, cioè. Vabbè, ma l'arbitro non se n'è accorto, quindi se tu non notifichi niente sul campo, dopo devi avviare un procedimento che è stato avviato. E il povero Rocco Pavia adesso è stato fermato e ha 3 giorni per presentare ricorso. Che vuoi ricorrere? Ma che dici? Cosa gli dici? Cosa dici che va di fronte? Ma la televisione adesso si è staccato il cervello. Posso dire una cosa? Noi abbiamo visto il video, abbiamo visto le foto che sono però state oscurate. Chiama a iri, ma ti rendi contu ca fici a diretta a chiazza? E non si vede altro. Ca fici, insomma, fici a diretta ca mi dissiru ca era la Rosa, insomma, Peppe, comu si chiama? Peppe Francesco, insomma, la chiazza, insomma, e fici a diretta. Mentri ca fici a diretta a chiazza, successi ca sunaru i campani dâ chiesa e c'era la canzuna di Natali. Facebook mi leva u sonu dei campani pirchì u sonu dei campani. Ma c'eranu sulu u sonu dei campani, c'era. Quannu mi vinni a pigghiari quasi. Mi arriva la notifica, ma chi significatu è? Chi è? Facebook testimoni di Geova, chi su, l'antireligioni? Pirchì inquadrai a chiesa ca mi veniva 'n facci e sunavanu sulu i campani di Natali. E mi arriva a cosa, ti la fazzu vidiri, ma cosa vergognosa. O mi perseguita a mia, ca macari tentanu di bloccarimi puru stu profilu, ma nun è normali. Pirchì nun è normali. Cu sonu dei campani ti bloccanu, diciamo, a cosa. Ma sicuramenti stu profilu puru mu chiuderà, sugnu convintu. Ciao Alba, buongiorno. Ciao Peppe, buon viaggio. Ah, no, buon viaggio a mia, buon viaggio a vuatri. Buon viaggio. Invece. Ciao Simona. No, ciao Simona, niente, non è invio, non lo so perché o fu segnalatu stu video. Sicuramente fu segnalatu, vero? Ma Facebook lu vidi ca era u sonu dei campani, prima d'arrivari a notifica, controllanu u video e macari vidinu ca c'era u sonu dei campani, propriu eranu ca facìanu din don, din don, e dopu c'era in sottofondo na canzuna di Natali dei picciriddi. Ca iddi hannu a controllari sti cosi, ma no ca appena ca un pincu pallinu segnala u video, già iddi ti bloccanu u video. Ciao Lina, buongiorno. Ciao Peppe, ha ragiuni. Quannu ci su campani, quannu ci su campani mi si cacciati, ci su buttani. Ma mi spiegu. No, iddu mi dissi, talè, si spiega unni ci su campani, ci su. No, chistu è un amicu miu, però. Ciao Giamino! Ciao Michele dell'area, ciao Michele! Guarda questa cosa qua. Sì, sottoterra sugnu misu. Chi stu telefonu tuttu trema, mi trema la manu. Chi ma la vogliu teniri fermu. E paga la tassa. E dammi i soldi. Cu stu Covid nun avessero a lassari tutti cosi aperti. E cosa avissi a essiri? Grazie, arrivederci. Da tutti futti i sordi. Tintelli, accattati li caramelli. Stiamo percorrendo la stessa strada. Ok. Siamo una della terra una più... Aspetta, aspetta. Siamo, diciamo, una spiaggia, una delle migliori della Sicilia. Sì, certo. Vabbè, già fa lu. Ah, va, portati, va. No, già fa lu, una delle migliori, una... Sì, da Sicilia. Vabbè. Ci sono posti incantevoli. Sì, ma Cefalù, non è che... Ma Cefalù ha nome, ma poi come spiaggia. Ah, vabbè, no, come bellezza, che ti voglio dire, cioè, ma è caro però, mia, questo è... Ne aiuta solito locale. Non ci aiuta mai, vero? C'è chi era stato locale? Mai ci aiuta. Guarda appena... No, mai, è vero, è vero c'è. Sì. E che sta chiesa qua? E che è sta cosa? Palazzetto. Palazzetto, e dove l'hai visto? Ah, l'hanno fatto ora. No, daveru, mai, s'abita a capu mai c'è. No, cambia. Mi dice che è, ma ha detto che è bello, bello, ma non è che sapemu. Ha detto che è bello, bello. No, dico, hanno detto che è bello, ma non è che sapemu. Ma l'acqua è sempre chidda, è salata. No, non dice. No, c'è. Ma sempre l'acqua chidda è, u mari chiddu è. È diverso. Come è diverso? Che è dolce? No, tu vedi è diverso che è bella l'acqua, è limpida, che a sabbia mancu ti impiccica. A sabbia mancu t'attacca mancu nei piedi. Bello, bello, bello. Boh, non lo so. Haiu vistu ca, dico, ma unni è ca si trova? Sulu ca quannu l'ultima volta ca ci vivi, la fortuna ca ebbi, mi sculaiu intra u gabinettu. Vabbè, un colpo di... Ah, dai, dai. Ciao Gaetano, ciao vicino. Ciao Vincenzo Flora, ciao. Cammarata Michela. O campeggio questo? Sì. Che poi a capitari ncapu a un truncu d'albero di sutta, ncapu a na radici. Addirittura. E dopo tuttu sta scella questo posto, poi di tanto largo. No, chistu c'era, se no putemu sparari na strada. È attenta. Non dicu chiddu ca mi successi ccà attenta. Non dicu chiddu ca mi successi ccà attenta. Avìa tutti i danni. Avìa vistu ccà attenta, no? Sì, avìa tutti i danni. No, una nica, una ranni. No, n'avìa dui ranni. Ranni, sì. E ci ringhiai a ma cumpari Andrea, ddu carusu, ci ogni vota veni cu dda tenda nica. Dda tenda nica nica. Ci dissi, minchia, mi stai stancannu, non ti pozzu vidiri cchiù, ci dissi, minchia, pigliaci a strazzai. Pigliati a tenda chidda ranni. Minchia, pi daveru. Te ccà. Dopu chidda mi, chidda su, chidda ranni e chidda mi nica. Al contrario. No, all'annu fu. Ca annamu a mari, iddu si rapi a tenda chidda ca ci regalamu nostra. E noi ci nni rapimu l'altra tenda. Minchia, un posto. Ciao Lilla. Tannu capitammu l'occasioni e pigliammu, quattru ni pigliammu, dui nichi e dui ranni. E dui ranni. Ma intantu mi scumpareru sti tendi. No, no, non mi interessa, ora cambiu.